Hola mis amores, ¿cómo están en el día de hoy? Espero que estén muy bien. Quiero primero que nada pedirle disculpas porque el día de ayer no bajé un video el día domingo. Le quiero pedir disculpas porque hice el sábado este look que van a ver aquí, les voy a dejar aquí, pero lamentablemente no sé qué le sucedió a mi cámara, no sé qué le sucedió al chip, que se borró totalmente y solamente tengo algunos clips de ese video y no lo pude subir. Discúlpenme y discúlpenme, ustedes saben que los domingos yo voy a la iglesia y tengo muchas cosas que hacer, por eso lo grabé el día sábado, pero lamentablemente no pude bajarlo el día domingo, así que quiero que me disculpen, de verdad que sí, y por eso estoy haciendo este video en el día de hoy. Yo por lo regular no hago videos repetidos, como si hice ese look el sábado, hice ese look, así que no me gusta volver a hacerlo otra vez, y por eso estoy haciendo este video en el día de hoy. Es totalmente diferente al look que yo hice anteriormente, pero les prometo que voy a hacer un look así parecido o igual a esta foto que les tengo por aquí, ¿ok? Así que comenzamos. Y ya yo monté un hidratante para mi cara y ese hidratante es de Cetaphil. Le voy a dejar por aquí, o lo tengo por allá y no voy a ir para allá para volver a buscarlo, pero es el Cetaphil, fue el que monté primero. Y ahora para primer que estoy utilizando para la cara, ese que se llama Professional de Benefit, y es muy bueno para las personas que tienen los poros muy abiertos. Este primer va a hacer que todo eso selle y tu cara parezca de bebé. Luego para la base estoy utilizando esta que se llama Matte and Poreless en el número 125 Nude Beige, porque últimamente estoy como un poquito más clarita, me imagino que es por el invierno, y lo estoy difuminando con la Miracle Sponge de Real Techniques. Estoy pensando hacer videos más hablados porque mucha gente me los están pidiendo. Les gusta más que los voiceovers, así que lo voy a intentar. Lo único que tienen que tener paciencia conmigo porque tengo dos hijas y hacen demasiado de ruido. En este momento estoy haciendo video de día, aleluya, pero es porque salí temprano de trabajar y la hija mía mayor está en la escuela y la pequeña está durmiendo. Luego de la base estoy utilizando esta también de Fit Me, mira para allá, ni me di cuenta que estoy utilizando los productos de Maybelline, pero este corrector es uno de los mejores correctores que hay allá en el mercado de drugstore, y este es en el color Sand Sable número 20 y lo vamos a aplicar en el área de las ojeras como de costumbre, un poquito en el tabique de la nariz para iluminar, en la frente, en el arco de cupido y en el mentón. Esto es para iluminar el rostro, ¿ok? Y por si estaban preguntando, ya mis cejas están hechas y me las hice con la de Anastasia Beverly Hills Anastasia Beverly Hills en el color medium brown, que esto es la pomada. Solo luego de haber aplicado el corrector voy a estar utilizando mi polvo, que ya ustedes saben que es uno de mis favoritos, y es este de Airspun en el color Translucent, y lo vamos a aplicar en los lugares donde te aplicaste el corrector. La técnica de baking yo solamente me lo hago para ocasiones especiales. La cara es grasosa, pero como estamos en invierno, últimamente se le están saliendo los pellejitos y se ve, cuando me dejo mucho tiempo el baking puesto, se me ve muy reseca la cara y no me gusta cómo se ve. Para la prebase, para los ojos, estoy utilizando este de Soft Ochre. Esto es de MAC y lo vamos a estar aplicando en todo el ojo. Esto lo que te va a ayudar es que la sombra que te vayas a aplicar resalte, el color se vea más pigmentado y que dure un poquito más. Voy a coger un poquito de ese polvo translúcido que me apliqué para sellar el corrector y lo vamos a hacer lo mismo, pero tu ojo completo, para que así selle ese producto que acabamos de aplicar. Y para la cuenca del ojo voy a estar utilizando esta paleta de Danubian by Juvia's. Y voy a estar utilizando este color que se llama Madagascar.
El truco, chicas, ya ustedes saben, es difuminar muy bien para que todo se vea muy bello. Luego de ahí vamos a pasar a este color que se llama Nairobi, que es como un doradito, un oro. Y lo vamos a estar aplicando solamente en el párpado móvil. Volvemos otra vez con la misma brochita, la que utilizamos para la cuenca del ojo, y empezamos a difuminar. Luego voy a estar haciendo el delineado en gel, y este es de ColourPop en el color Swerve. Al completar el delineado vamos a pasar a las pestañas. Voy a estar utilizando esta de CoverGirl que se llama So Lashes, y la vamos a estar aplicando como de costumbre. Y me voy a estar aplicando también pestañas postizas, y la que voy a estar utilizando son de Salon Perfect en el número 614. Ahora dejamos los ojos por un ratito. Vamos a pasar para el contorno y voy a estar utilizando de la paleta de Kat Von D en el color Shadow Play, este que está aquí, y vamos a hacer una combinación de estos dos, de Subconscious y Shadow Play. Para blush voy a estar utilizando esta de Wet n Wild que se llama Apricot in the Middle, y es esta que está aquí. El highlight, y voy a estar utilizando esta de Wet n Wild también que se llama el Highlight Gold Bar, y lo vamos a estar aplicando en los puntos altos del rostro. Ok, mis amores, quería enseñarles que me apliqué en la línea del agua este lápiz de NYX que se llama Wonder Pencil en el color Medium Moyen, y lo que va a hacer esto es que el ojo se vea un poquito más agrandado. Y también lo que estoy haciendo aquí es aplicándome las pestañas. Y como les había dicho, estas son de Salon Perfect en el número 614. Ok, mis amores, luego de ahí pasamos a este lápiz de MAC que se llama Strip Down, y vamos a delinear nuestros labios. Y vamos a estar utilizando este labial que es de NYX también, se llama en el color Beauty Mark. Y vamos a coger un poquito de ese iluminador de Wet n Wild y lo vamos a aplicar . Me voy a ir a hacer el cabello y vuelvo para atrás. Ok, mis amores, ya regresé. Y antes de terminar, quiero aplicarme este setting spray. Recuerda que este maquillaje es para las fiestas y queremos que dure bastante tiempo y que dure casi todo el día. Así que yo voy a estar aplicándome este de All Nighter de Urban Decay. Este que ven aquí. Y te lo vas a rociar por todo tu rostro y te va a ver que te va a durar todo el día. Y también quería añadirme un poquito de lip gloss. Este es una marca cualquiera, usted puede usar cualquiera que usted quiera, pero quería que este look fuera glossy, con lipstick gloss. Ok, mis amores, y al terminar el labial, ese sería el look terminado. Espero que les haya gustado este tutorial. Si te gustó, recuerda darle manita arriba. Si no te has suscrito a mi canal, te invito a que lo hagas en este mismo instante para que así puedas estar al tanto de todos los videos que publico aquí semanalmente. Mis amores, así que esto sería todo el tutorial. Que Dios me los bendiga y nos vemos en el próximo video. Bye bye.